Madzulo abwino, ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndine Elvis Sowahowa. Koma poyamba, nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa gawo lachiwiri lopereka ngongole pansi pa bungwe la NEEF. Kuchepa kogwira ntchito ku unduna za migodi kukuthandizira nzika za m'maiko ena kuphwanya malamulo oyendetsera ntchitozi. Mu nkhani zina, ana 800,000 akukula opanda makolo mu mzinda wa Lilongwe. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Yoona zachilengedwe ku Nyumba ya Malamulo yati kuchepa kwa kugwira ntchito ku unduna za migodi kukuchititsa kuti anthu akunja azikumba miyala ya mtengo wapatali mosatsata malamulo. Komiti yati ingolemba anthu okwana 30 kuti azikagwira ntchito za migodi m'maboma onse a mdziko muno. Samukalimira ali nkhani yonse. Wapampando wa komiti a Werani Chilenga anayankhula izi malingana ndi zomwe zachitika kwa Mthwalo m'boma la Mzimba, kumene anthu ena akunja, komwe ndi ku China, akukumba miyala ya mitengo yapatali ndipo akugwiritsa ntchito chiphaso chomwe chosavomerezeka komano mcham'Malawi a McDonald Beza. Achilenga anena kuti komiti yawo ionetsetsa kunena kuti ilimbikitse boma kuti mu ndondomeko zachuma ya chaka chamawa unduna wa zamigodi ulandire ndalama zochuluka zomwe zina zigwire ntchito yolemba anthu omwe adziyang'anira za migodi ku maboma. And ifenso ngati parliament, we should make sure kuti at least they are given enough funding kuti akhale ndi ma district mining officers, because such a problem kuMzimba kuja, we are supposed to have a mining officer pa Mzimba pa boma, mining officer pa Kasungu pa boma, Karonga, Chitipa, Nkhata Bay. Iwo akafuna kuchita follow up, azita follow up ndi officer wa pa district. Iwo anatsindika kunena kuti ntchito zambiri za migodi zikumachitika mobera mdziko muno, makamaka ndi anthu akunja, kapena kuti ku undunawu kulibe ogwira ntchito ambiri omwe angamalondoloze zomwe zikuchitika ku maboma. Yemwe amayankhulapo pa za migodi mdziko muno a Paul Mvula anagwirizana ndi Achilenga, koma iwo anena kuti njira ina nkunena kuti unduna wa za migodi udzigwira ntchito ndi maunduna a zamaboma ang'ono komanso ona za nkhani zakunja pa nkhani za migodi. Amvula anadabwa kuti unduna za mdziko kudzera ku nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno imangonerera pomwe anthu ena akutulutsa miyala ya mtengo wapatali kuchoka mdziko lino kupita ku mayiko akunja. Zoti ama foreigners akubwera kuzapanga za mining ndikupita, ndikuti zikuonekeratu poyera kuti maofesi zosiyanasiyana amene ndayankhula pano, ngati a immigration komanso a district council, ndikuti kwina pake nawo sagwira ntchito bwino, and nawonso ayenera kupatsidwa mpata, afunsidwe kuti akhale accountable, aonesese ntchito yawo kugwira kuti ngati Amalawi tisangalale naye. Pakadali pano Achilenga akuti mamembala a komiti yawo atengera mwayi mkumano umene aphungu akhale akukumana kuti ayendere migodi ina yomwe ikukayikitsa ngati ili ndi ziphaso zovomerezeka. Baylor College of Medicine Children Foundation yati kuchita kafukufuku yomwe cholinga chake ndi kupereka chithunzithunzi chomwe dziko lino likuchitira pa nkhani za umoyo. Mkulu wa bungweli a Fabi Nyasulu wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe mabungwe osiyanasiyana ona za umoyo anabwera pamodzi ndi kukambirana nkhanizi. Iwo ati akufuna kupeza njira zothanirana ndi mavuto amene amadza kamba ka matenda a HIV ndi AIDS, cancer komanso kulimbikitsa uchembere wabwino. Anyasulu akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Brenda Kayo. Cholinga chathu ndichonena kuti tisapezeke kuti takhazikika pamalo amodzi nkunena kuti tafikapo. Ndiye monga tikudziwa kuti tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana ngakhale ngati dziko, mavuto amenewo sitikufuna kuti atilepheretse kuti tipereke care yoyenerera kwa ma clients athu. Ndiye timagwiritsa ntchito mavuto amenewo kuti tione kuti kodi tingathe kuwagonjetsa bwanji kuti thandizo limene tikupereka kwa ma clients athu lisakhale thandizo la pansipansi. Ndiye zimatithandiza kuti tizitha kuphunzira, kuwunikira ntchito imene tikugwira nkuonetsetsa kuti ikupita patsogolo. Ndipo mkulu woona za ana ku chipatala cha Kamuzu Central Amsandeni Kayuni anayamikira bungweli ponena kuti kafukufukuyu athandiziranso kupeza njira zina zopititsira patsogolo ntchito za umoyo. Kafukufuku ndi wofunika kwambiri mdziko lathu la Malawi, chifukwa zinthu sizifunika kuti tizingochita chinthu chimodzimodzi mmene tayambiramo. Kuti tione kusintha, timafunika tiganize njira zina zosinthira zinthu. Amati munthu amene amachita kanthu kamodzimodzi mobwerezabwereza nkuyembekeza kuti zinthu zisintha, amene amafanana ndi wamisala. Ife sitifuna zimenezo, timafuna tidzipitirira kukula poti wamoyo amakula. Ndiye za kafukufukuzi timazifanizira ndi mwambi uja amati kamoyo sakhalira. Imapitirira kukula nthambi, kungozindikira kuti o, chinthu ichi chikugwiritsidwa ntchito motere, kodi nditati ndasintha machitidwe anga ndikachichite kudera lina, basi kafukufuku amene amakhala kuti wasintha. Komanso mwina chinthu ichi chinagwirako bwino ku Zambia, ndingosintha machitidwe ake, njira zimene zagwiritsidwa ntchito kupeza zotsatirazo, amene amakhalanso kafukufuku wina wa mtundu wina. Sukulu ya Kamuzu University of Health Sciences, KUHeS, yati pali kufunika kuthana ndi zikhulupiriro zoti atsikana sangapambane maphunziro a za sayansi. Professor Jane Malehwa, amene ndi dotolo ku KUHeS, ndiye wanena izi pamene amatsegulira msonkhano wa atsikana wa za sayansi. Sena Tambula ndi zambiri. Profesa Malewa analimbikitsa atsikanawa kuti asamaope kutenga sayansi ndi masamu kuti nawo adzagwire ntchito zosiyanasiyana zokhudzana ndi zaumoyo. Ikulu ndionena kuti atsikana moyo wawo nthawi zina umakhala wovuta kuti aphunzire bwinobwino, makamaka nkhani ya sayansi imaoneka ngati kuti ni nkhani yovuta kwambiri, ma subjects ovuta kwambiri. Koma mtsikana nayenso ali ndi kufunikira kwake, alinso ndi nzeru zake zoti atha kupanga ma sciences opanda mavuto. Ndipo a Blessing Stembo, amene akugwira ntchito ku World Bank SAFE Project, ati athandizira kuti msonkhanowu uchitike chifukwa atsikana sakuyenera kusalidwa. Yeah, so kafukufuku akuonetsa kunena kuti atsikana ambiri amapewa ma subjects a science, makamaka kuti muone ma universities athu ambiri, mukapita ku ma science ambiri ndi anyamata. Atsikana amapewa, amaona ngati kuti iwo sangakwanitse. Chifukwa chake panabwera project ngati iyi ya SAFE yomwe ikupangidwa fund ndi World Bank, kunena kuti tiyenjezere atsikana. Actually target ndi 50-50. Mmodzi mwa atsikanawa amene akuphunzira pa Ngumbe CDSS, Stacy Kamba, wati iye ali ndi khumbo lodzakhala dotolo ndipo wati msonkhanowu umuthandizira pa masomphenya ake. Amenewu ndiwugwiritsa ntchito kwambiri kuwa ma career talks amene tikhale tikumva komanso zimene tikhale tikuona zitilimbikitsa ifeyo monga ana asukulu akazi kuti nafenso tidzafike kunoku ndipo tidzapangenso occupy ma careers amene tikuona kunoku. Atsikana 50 ochokera ku sukulu za sekondari 10 ndi amene akuchita nawo msonkhanowu. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera wakhazikitsa gawo lachiwiri lopereka ngongole ya ndalama zokwana 350 billion kwacha pansi pa bungwe la National Economic Empowerment Fund. Ndalamazi zikhale zikuperekedwa kwa zaka 5 zikubwerazi. Achakwera yankhula izi mboma la Balaka pamwambo okondwerera kuti bungwe la National Economic Empowerment Fund lapereka ndalama zokwana 100 billion kwacha mzaka 3 zapitazi. Blessings Makuwira walemba ripoti limene awerenga Isaac Salima. Pakadali pano patha zaka 4 kuchokera pamene boma idakhazikitsa ngongole ya boma imene imayendetsedwa ndi bungwe la National Economic Empowerment Fund. Pakadali pano ndalama yokwana 100 billion kwacha ndi imene anthu akhala kungongola kuchokera mu ndondomekoyi. Pokondwerera izi, anthu adakhamukira pa bwalo la Balaka pamene padali zochitika zosiyanasiyana. Mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera komanso wachiwiri wawo a Michael Usi adatsogolera anthu pa chikondwererochi. Mawu awo, Achakwera anasimikizira Malawi kuti boma lionetsetsa kuti anthu ochuluka amene sanapindule nawo mu gawo loyamba la ngongoleyi apindule nawo mu gawo lachiwiri. Chifukwa ine mbali yanga nkhoza yankha kuti mu zaka 4 zimene boma ili takhalamo, ngakhale mavuto ngankhaninkhani, koma boma langa lagawa ngongole zoposa 100 billion kwacha kwa anthu oposa 175,000 amene ayambitsa mabizinesi osiyanasiyana nkulemba ntchito anthu oposa 500,000 kudzera mu pologalamu ya NEEF. Ndipo mkulu wa bungwe la NEEF a Humphreys Jesen adati ngongoleyi ikuyembekezera kupindulira anthu oposa 350,000, chiwerengero chimene ndi chokwera poyerekeza ndi gawo loyamba limene lapindulira anthu pafupifupi 170,000. Ndipo phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la kuvuma kwa boma la Balaka a Betha Ndewere anayamikira bungwe la NEEF kamba kokweza ndalamayi, ndipo ati izi zithandizira kutukula anthu ochita malonda ang'onoang'ono mdziko muno. Ngongole adayikhazikitsa ndi cholinga chofuna kutukula anthu ochita bizinesi komanso miyoyo ya anthu. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yadandaula ndi chiwerengero cha ana omwe akukula opanda makolo mu mzindawu. Mkulu woona za chisamaliro cha ana ku khonsolo ya, Derek Mwenda, wati ana okwana 800,000 ndi omwe akukula opanda makolo mu mzinda wa Lilongwe. Brenda Gayo ali ndi zambiri. Amwenda anayankhula izi Lachitatu mu mzinda wa Lilongwe pomwe amakumana ndi mafumu ndi anthu okhala m'madera powaphunzitsa momwe angasamalire ana awo. Iwo anati pa chiwerengerochi, ana okwana 200,000 ndi ana omwe ali oyendayenda, pomwe ana okwana 600,000 ndi omwe akukula m'malo osungiramo ana, ndipo ena akukula ndi kholo lawo limodzi. Ndipo iwo anachenjezanso kuti ngati dziko silitengapo gawo kuchepetsa mchitidwe osala ana mdziko muno, dziko lino lizakhala ndi nzika zosadalirika. Mwana amene sakukulira mu banja kapena sakukulira mu nyumba imene muli makolo oti azimpasa chisokozo kapena kumpasa chisamaliro, mwana amene chachidziwikire kuti kusogoloko nayenso sazatha kupereka chisamaliro chokwanira kwa ana ake, chifukwa ife timakhulupirira kuti zimene mwana akuchitiridwa akadali wang'ono mu zaka zake zoyambirira, zimene zimamuumba mwanayo chimene adzakhale kusogolo. Polankhulapo, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la SOS Children, Stephen Nyirenda, ati mwana aliyense ali ndi ufulu wokula ndi makolo ake komanso kusamalidwa bwino, kotero apempha makolo kuti asamathawe udindo wawo. Limbikitsane kunena kuti wina aliyense atenge udindo wosamalira ana omwe ali nawo, komanso kwa ana omwe alibe makolo awo kapena amayi kapena abambo, ndi udindo wathu kunena kuti tithandizire kulimbikitsa chibale chapatali, kunena kuti amene alipo, achibale omwe alipo, azitha kusamalira ana mwina azibale awo omwe anachokapo kapena omwe anatisiya. Malingana ndi malipoti kuchokera ku African Union, ana okwana 35 miliyoni ndi omwe akukula opanda makolo mu Africa. The Next Generation Leaders Alumni Association, NEGRA, yapempha bungwe la Malawi Law Commission kuti lifulumizitse lamulo loteteza anthu olula zakatangale. Othandizira wamkulu wa bungweli, a Christian Chikalima, wanena izi pomwe amakumana ndi bungwe la Law Commission kuti aone momwe ntchito yokonza lamuloli ikuyendera. Zambiri mulipoti ili la Mercy Matonga. Achikalima anati kukhazikitsa kwa lamuloli kuthandiza kuteteza anthu omwe amaneneza michitidwe yoyipa, kamba kuti izi zingathandizire chitukuko cha dziko lino. Tili okhutira, koma titha kunena kuti tidakayang'anabe kwa iwowo. Sitingangotengera kuti takambirana then zatha. Tipanga follow up kuti zili pati malingana ndi mmene talekezerana pano leroli. Ndipo mmawu ake, yemwe anayimirira bungwe la Law Commission, a Tapiwa Banda, anati ngati Law Commission akhala akukumana ndi mavuto osiyanasiyana monga zachuma omwe apangitsa kuti ntchito yosindikiza lamuloli ichedwe. Zonse zikakhala kuti zayenda, toyembeza before the year ends tikhala kuti talemba report yathu, bill yathu, so tapanga present kwa minister responsible for justice. Pakadali pano dziko la Malawi lilibe malamulo oyima paokha oteteza anthu omwe amaneneza anthu ochita zakatangale. Chingakhale gawo la malamulo lothana ndi katangale lilipo, lilibe mfundo zenizeni zotetezera anthu onenezawa. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Malawi Times. Tibweranso posachedwapa. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster. With a taste kids love, but remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, lowani. Zikomo, takulandirani. Sorry, pepani. Ah, bwanji kodi? Ah, cholembera chino, bwana. Ife maofesi muno timagwiritsa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha Bantry. Zolembera za Bentley zakhala zikukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, Classic ndi Winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za Bentley zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za Bentley ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone: Blantyre, 0888 107 261; Lilongwe, 0886 074 737. Bentley, buy original, avoid counterfeit. Bentley, write miles with a smile. Kupitirira ndi nkhani zathu, bungwe la Concerned Teachers layamikira bungwe la Teachers Union of Malawi, Teachers Council of Malawi, potsitsa ndalama zomwe aphunzitsi amapereka potenga chiphaso chowayenereza kuphunzitsa. Mlembi wa bungweli, Aziz Lisa, ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe Lachinayi. Alisa afotokoza. Tinali pano ngati aphunzitsi okhuzidwa kufotokoza zomwe ifeyo tayankhidwa ndi Teachers Council. A Teachers Council anatiyankha mbuyomu kunena kuti atikonzera zinthu zina, makamaka tikukamba zokhuzana ndi registration fee komanso licensing. Ndiye zinthu imeneji anatiyankha ndithu kuti atichosera mitengo yomwe aphunzitsi amayenera azipereka kuchoka mu ndalama zokwera kusisako ndi 33% mwambirimo, koma mwina mwanasisa ndi 50%. For example, mphunzitsi wa ku primary panopa akuyenera kupereka 10,000 kwacha malo mwa 20 imene amayenera kupereka kuti alembese. Imeneyo achosako 10,000, akupereka 10,000. Ndipo pomwe masiku atsala ochepa kuti mwambo wa umthetho uchitike mboma la Mzimba, kampani ya TNM yapereka ndalama yokwana 5 miliyoni kwacha yothandizira mwambowu. Poyankhula ndi mtolankhani wathu Esna Tembo, mkulu wa za malonda ku TNM, Asombuza Ngwenya, wati ngati kampani amazindikira ubwino wa zachikhalidwe ku dziko lino. Ngati TNM tinaona kuti chinthu chofunikira kwambiri kuti tipange contribute kuti festival imeneyi ikamachitika anthu akhale kuti ali nazo zina mwa zimene angathe kugwiritsa ntchito nthawi ya festival komanso kupita kutsogolo. Komanso kupatula pa chimenecho, timadziwa kuti ngati TNM tikupanga operate kapena tikugwira ntchito kuno ku Malawi. Ku Malawi kuno kuli economy kapena zachuma, zimene mmene chuma chimayendera. Boma limatiuza kuti ali ndi strategy imene imakhala amayitchula kuti agriculture, mining ndi tourism. Agriculture, za ulimi; mining, za migodi; tourism, zimenezi zokopa alendo. Mafestival ngati amenewa amathandiza kuti anthu akuno ku Malawi tokhatokhafe tithe kupanga local tourism, tizitha kumayenda kuma malo amene ochitisa chidwi ngati kuhola kumene kuli mbiri ya Angoni. Poyankhula polandira thandizoli, mkulu wa gulu lomwe likukonza mwambowu, Emma Kaliya, yemwe anayamikira Inkosi Mbelwa, ati ndiokondwa ndi thandizoli. Ndife wosangalala kwambiri kuti a TNM ndi mmodzi mwa kampani imene yatiyankha mwachangu. Ndinena kuti mwachangu, tikadali ndi masiku mwina 5 kusogolo kuno, koma iwowo aona kuti nchothekera komanso nchoyenerera kuti apitirize chithandizo chawo chimene akhala akutipasa m'mbuyomu, koma pano awonjezerako. Mwina m'mbuyomu inaliko yocheperapo, koma tikuona kuti akuwonjezera. Ndalama imeneyi ikubwera pa nthawi yake chifukwa tili ndi zambiri zoti tipange, makamaka tikuona kuti kukubwera alendo ambiri. Kamabwera alendo ambiri pa khomo pamafunika kuti ukhozeke bwino. Sitikufuna kuti Malawi izapange manyazi, makamaka ndi anthu akunja. Ndiye tikamalandira chithandizo chimene ife a organizing committee tikuona ngati chikubwera pa nthawi yake kuti tikhozeke bwino, chifukwa bajeti yathu inali yayikulu zedi. Bajeti yathu imafika 78 million, koma titamvanso za alendo ambiri ena amene akubwera, imakhala ngati ikukwera to 120 million. Gulu la amayi a mpingo wa Church of Christ ku Red Cross mu mzinda wa Blantyre lapereka katundu wa ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha pa chipatala cha boma cha Mwanza. Poyankhula pa mwambowu, wapampando wa gululi, Alexa Msowoya, anatsindika zakufunika kufikira anthu ku moyo wa uzimu ndi thupi. Zambiri mlipoti lomwe walemba Gift Sitima, koma wawerenga Thomas Kachere. Amsoya ati anthu akukumana ndi mavuto ochuluka ndipo kuti ndikofunika kuwapatsa chiyembekezo. Monganso mmene Yesu Khristu anatiuzira kuti ndinali wanjala ndipo munandidyetsa, ndinali wamaliseche ndipo munandiveka, ndinali ndi ludzu ndipo munandipatsa madzi, ndinali odwala ndipo munandichereza, ndinali wandende ndipo munandiyendera. Ndefe titalingalira mawu amenewo, tinaona kuti ndi chabwino choti tikaone odwala kuchipatala, chifukwa iwowo tikalalikira ndi kuwatumikiranso kuzosowa zawo zakuthupi and tikapasa message ya chikondi, iwowo akakhulupirira chifukwa choti aona chikondi. Ndipo nthawi zina munthu ukasowa wina akakuthandiza, umanena kuti ndaona Mulungu. Mmodzi mwa akuluakulu ogwira ntchito pa chipatalachi, a Gift Chipala, anathokoza gululi. Ndi mphatso zosiyanasiyana zimene mwatibweretsera, chakudya kwa odwala athu, zimene zofunikira kwambiri kuti amene odwala otenga akulandira mankhwala amafunikiranso chakudya kuti thanzi lawo likhale bwino. Atibweretseranso azimayi amenewa fridge ndi katundu ena othandizira pa chipatala pano, zimene zofunikira kwambiri kuti tikwanitse kusunga mankhwala ena amafunikira akakhale malo ozizira. Mayi Maria Maliyo, omwe mwana wawo adagonekedwa pa chipatalachi, akufotokoza motere. Wosangalala ndi mawu amene atibweretsera ndi chithandizo chimene talandira, nakuti ifenso kunoko si kwathu, pakuti kudya nkumakhala kotani, kovutikira. Ndi zimene achitazo taona kuti mtengo wapatali, ifenso patani tathandizika, ndipo panopo tili osangalala ndipo tikuthokozani kuti Mulungu akudaliseni zimene zizimukapangirenso anthu ena. Baibulo, firiji, ufa, ndiwo, mafuta ophikira, mchere, shuga, buledi, mabaketi ndi sopo ndi wina mwa katundu yemwe waperekedwa. Nkhani nzomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino wakhazikitsa gawo lachiwiri lopereka ngongole pansi pa bungwe la NEEF. Kuchepa kwa ogwira ntchito ku unduna za migodi kukuthandizira nzika za m'maiko ena kuphwanya malamulo oyendetsera ntchitozi. Mu nkhani zina, ana 800,000 akukula opanda makolo mu mzinda wa Lilongwe. Mnayi ndine Elvis Sawahawa.